iti masakbayan. Agbayad iti nangina dagiti nagaramid kan ka iti gastoy, tatang. Anya ka di daytoy sasawom anak ko. Basol dagiti agbambantay di pagbaludan daytoy, nanang. No kumadida binaybayan ni tatang, saan kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anatay, katawan ko mati papabasulam. Ken basol damanan, gaputay balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang, nanang. Iso lang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dayjay ngay naramid da, nanang. ala, huston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklonam nga awanan ti ama. Kat mga baruanan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko mati panunutam. Kastamit ti agdama. Saan at napalabas? Basta, nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tatang, apay di ka matatao dito balay? Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid ak maetap no umay kayo iliwan. wan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Wan tatang. Ken di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Wan tatang. Nasayaat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Wan tatang. Laglag ipagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na naggapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat? Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Unayin, nanang! Abay pinanawan nak! Kitda kayo lang tikad kadwa ng agbibiyag! Saan ka di ingat na sakit ti inam iti puso, baro? Nana. Amangan no na atake iti puso, idinadanon mo anak adasay. Apay akastoy, nana. Apay. Rafael Baro, Awandan ngagpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karam tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak dito'y? Saan ka baybayan? Agyamanak, nana. Tatang, may ibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kadakal din. Ay, wan nga raw anak ko. Apay ngamin nga itultulok yu, tatang. Narigat, anak ko. Awan tigaway tayo kadakwada. Aganos tayo, anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. Ngamlugi tayo mo, tatang. Kandakal aperwisyo tit ito da kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo. Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod, tatang. Sapay ko ma. Rafael Baro,
Anya ti planom itibiyag mo. Ag-eskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, O nana. Ngam saan na bale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga ama kan inaam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbana ka ang baro. Nana, Kan nagkariak iti inam at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atem tibiyag mo. wa nana. Kat agyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan barok. Patpat gan kaunay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksen no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nood naman ang dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data dito eh. Ay, awan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Uwan nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasanuatan, no kastoy aginggat inggana. Kasanon ti biyag tayo. Diyak ka mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akas ti mo tan dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat na maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaasi. Uwan nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak amo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpating gamot tanda ito'y ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakes at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalablabanan? No adda ti mabalin tayo nga ited kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay. Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. Sapay ko matatang. Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaeng kadakwada. Ay, talaga nga adun ti perwesyo. Nga ititad dagiti tulisan dito'y ili tayaw. Kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo idakabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang taaglalaban tayo. Ay, wan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro, no agulimak tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwan. Way na kabsat punsaw. Ang kasanon, no kastoya ka na yun. Saan mat siguro, kabsat? Mang panunot tayo itiwagas. Tapno mapasardeng tayo ti saan anasaya at amapaspasamak ditaw. Ngamrumbang asaan tayo nga agdardarasodaws. Tapno saan tayo ang maisagmak. Ay kat, wala, kabsat. Luningning, awan ka di planom a pumanaw dito lugar tayo? No daduma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo dito'y. Kasladyak mo't laang kabaulan. Apay, Diyak kaya tapanawan dananang kantatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. buwan matkit di ah. Diyak tumat la makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumat laang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga agpaiso.
Isungagan anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rodlo ningning. Sapay ko ma. Apay, Rafael Barok. Kasla na uneg ti pampanunutom. At dala ang pampanunutak, nana. Anya dayta. Ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon. Ha? Wan, nana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wan, nana. Mala, panunutom anaimbag. Kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wan, nana. Anya, di mawat manan iti bagas dagitawan serserbina at tao tatang. Shh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapaumamatan day tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo nga minan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Ngam narigat ko nakmanan, anak ko. Saan akas karina? Tatang, Agan anad kakit de, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisag makam. Adugayam manan tinapukaw at arakan tayaw, idi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inaladaman ang dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw. Kan mula da, anat natang tinala da. Ay, uwan nga raw da. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat mamakirangat tayo kadakwada. Taada na pasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok. Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon akon, nana. Mapanak makigasang-gasat iti sabali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay la kuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kang ida. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasamak abantay to'y ayan ko. Uy, sapay kuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kang ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka?
Apay, ana isarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Kat agbirbiro ka kiti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Kat ingkaro na ijay pagbaludan ti saan namot abasol. Kat binaybayan da ijay pagbaludan. Aging ka apimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Kat sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Taam kenda nga mga nuad na ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdangran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, nga rod kabsat. Isong agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro. No bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot ngagsagana. Kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw. Tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Kabsat. Nakita mong ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta kinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda na dagsen ang makagapo. Isu abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado tirigat ang malakamam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalay sayan manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan. Tumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin na klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan inton malam. Ituloy tayo itong malam, kaigme. Nasakit ibagbagi ka. Kaya't ko pa iti agina na. O sige, agina na ka pa, Rafael. Tapno adaman ipigsam, inton agin sayo ta, inton malam. Nay, inaladam mo ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, wan man kabsat punsaw. Bareng saan nga umalat yung dagiti agaala iti tarakan. Wan nga agpaiso kabsat. Ay,
Nagrigat matan ti kasasaad tayo. Huwag nga rod kabsat. Ngamkas itin ako nak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag. Di damang dangran. Wan kabsat. Day tamat laang ti kunak. Iso ako nak. Nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang ti gaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Wan kabsat. Kung nagpatulong tayo mat ide. Hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na ang? Nasakit ti magbagik, manang. Sigurado aga po iti panagsanayo da ita iti panakirangat ading ko. Wan, manang. Napigsang amin ti danog ni Kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni Kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di, manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni Kaigme? Wan. Ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana. Nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Wan, manang. Ngam na siya klaamay sa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anakikapangkan. Agyaman ak iti pamagbagayo, manang. Ngam nakapangedeng akon. Kumapeng kada kayo. Alangarad adin ko. Kat sapay kuma tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay kaday kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abo nga dagiti mulak anatang. Na, Ay, huwag nga agpayso. Awan mo ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. sigurado adagiti manan grupo ti tulisan tinang poros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungundawayan da tayaw na. Gaputaan mo da nga awan gaway tayaw. Huwag nga rod kabsat. Kat anya nga rodon nga ay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti-fish pant ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ay, huwag nga agpayso kabsat. Umaykan, mapanda kitaan. Makapaladingit mo't day tapasamak tatang. Huwan nga raw danak ko. No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytahan idi pay laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan. Ha? Kanarigat, anak ko. Saan basta-basta. Nang nangruna, taditay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatagtibiyag tayaw, ngam dagiti tarakan tayaw. Ha? Uwan, anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang. Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka.
Pampanunutak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan. Jak na pupuutan. Aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka. Taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko! Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Humaykan! Anya? Ay, ala, rumwartaan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanunan ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din niyan tinapasamakan ka. Ay na, awaanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugiak manan. San aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapantapay ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa'y ti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwan nga ron malasang ko. Parikot ko nga ron ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita? Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwanan abalasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan, nana. Da ita tinapatag. San abali? Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan. Kastoy ti biyag dito'y, Rafael. Urag lemlemeng tayo. At dalatamet panawan tayo nga agragsa. Wan nga agpaiso, kaig me. Husto mat kit di Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Isong agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaig me. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog, iti kalding. Wan, kaig me. Anya ngay tirik nam ita ading ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pag nakman dagiti tao nga awanan asi. Agyaman ak unay. Gapu iti panang pasangbayo kanya. Kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko. Kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayo. Huwan mo't kit di Ay,
Nalagan direk na kita. Gaputa da simbang bayak akalapaw. Huwag kabsat. Katsapay kuma, tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Wen nga rod, dakkel a perwisyo kada tayo tinapasamak. Huwag kabsat. Katipagyamanan tayo, katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at taraken ken mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya, Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. anya, Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti makalawas a serye tayo ita ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad adda apare ko ti ipaay na day nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno a panagsagana. Isu apang nga asim kuma, di ka agdardarasudos. Ala, uwanan tatang. Agyaman no kasta anak ko. Maawatan na kuma. Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. No makita dan anauram ti bantay. Ken no makita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mulada. Wan nga rod ading ko. Ngam sigurado. Agladingit to dagichay. Kurang pa'y dayta analak-amda. No ikumpara iti nalak-amda iti inosente at tao, anaparigat da. Sa bagay matkiti, ngam insapasap mon tiguram ading ko. Husto lang dayta. Tapno agnakam damat. Talaga anap nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang. Gapo tadyak malipatan tinapasamak iti amak. Maawatan ka ading ko. Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw ang mapunas amin a sakit tinakam mo. Kat agtal namat kan ti panunot mo. Sapay kuma, manang. Ngem panagkunak. Sala mapasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wan anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan nuad dada pailaang dita nga agbasak-basak. Tatang, Rumwar kami anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agan-anad kayo kumatatang. Amang ano maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan anak ko. Adumot kit di dagiti kakadwak. Da kayo ti rumbang nga aganad. Isu adi kay rumrumwar. Uwan tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw.
Saan tayo nga amo? Nuad dapay laang dagiti kalaban iti aglawlaw. Wen, tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakad saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakirangat. Tamaysa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsubli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabaalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngam patsak, makabawi tayong tumatlaing. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan niyo mo't gayam aparmo kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanranalaang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da arim maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di Kabaalan mi nga agpayso ida anak ko. Ngamawan matinatay kadakwada. Isu anak ko nak, anapig salat ti persa ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panangdangran da kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak hayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaig mi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko. Isu nga gananat ka iti iraraot nyo. Wan manan, agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag ti garaw mo ichay. Wan manan, agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskabsat ko ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manan. Diyak kayat nga dadakas ama pasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Iso nga gananad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikat tinakarikna ak iti pamatagtimay sa akabsat. Iso asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga kabsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay. Tapno kanayon tayo anakasagana. Wen garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimmaut damanan. Ay, Adumanan ti inala da atarakan tayo. Ngam ti nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asan da nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas toy. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akas ta, kabsat. Hanggang saan amabalin. Di tayo itulog. Isu nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. ado ka talaga tinadanglan dito Saan asin-sinan ti inkwentro idirabi Wan nga rod luningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Ta isulaang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngam, agamakag. Amang ano adada pa lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Oo na yan, ti kastoy. Makapaladingit. Ngam,
Awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaingyo amakirangat. Jak impagarop ngagbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangat. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay mo't kiti kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo. Amin! Dagiti makainkwentro tayo. Wen ngagpaiso, kaigme. Naskan nga aginsayo tayo lata. Tapno ad dapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyamanak iti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasikan to ti sumublat kanyak iti pwestok. Nagmayat nagpaangin dito'y pagtugtugawam ading ko. Wen manang. Iso dito iti pagtugtugawak no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga min pampanunutek. Anya mananday ta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo ditoy? Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilintag? Diyak ka mo ading ko. Diyak masungbatan day ta sa lutsod mo. Ngam sapay ko ma. Taag na nayon anatalgad tayo ditoy. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengga manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukuyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan kuana. Ngam kasano no di na kayat? Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot, mang panunot tayo iti sa bali awagas. Wan, kaigme. Uray agbati kayo pa'y laang titi kalapaw tatang. Siyak laangan ti mapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat mo't laang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiru utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay nga min dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen anak ko. Kataganad ka kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang, Nakasagana kayo ka din, Rafael. Wan, kaigme. Alang arod, intayo danunen day jay alakay ijay umana. Wan, kaigme. Laglagi pam dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kan kuana. Wan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano adda ibingay na. Datayo matlaang ti mairanod. Wan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan nabalay kabsat? Agawit po matlaadagos. Anya nga min ti mapan naramiden ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmula na. Kuyugak ko ma. Nga madimat nga min tiriknak.
Ay, madanag anak para kang iluningneng. Sapay babae. Sana man ano ti anak ko, kabsat. Sana bale. Ta sumuro takto inton aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Ang mga no kumarumot day tarikrik naam. Ha, Sana bale, siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita ka niluningneng. alaman nga raw kabsat. Kat agyaman ako unay. Kaigme, kaslag may samat ti tao di papanantayo nga uma. Wan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Wan. Amanga no isuday tajay lakay. Wen kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito eh. Ala. Abungutan yo anaimbag da gitaro pa yo. Tapno sanda tayo amabigbeg. Wen, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaangan ti panagmulak. Agawid akon, tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino dagito eh? Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida ka anuan. Naimbag nga orasyo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak. Anya pay, ti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sanikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay ang daw-dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na mamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, anya ti inaramid da kan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak na di alakay. Panagkunak. Iso day jay ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutang itay tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadida ka inananaw. Saan mo't kit di tatang? Ngam, iso day jay ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamak ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo tatang. Taditay amo no anya ti aday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayo ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wen Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa.
Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ela. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, Ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya lamay sa panagkunak ket talaga akurang pa'y ti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Ken may sa, awan pa'y ti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Gusto ti bagana, Pangulo. Mas tayo. Agyaman nakakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akaslan na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsenterik na kenkwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado ang nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputa rinaot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot mi langen ti lumaban. Kaigme? Siyak lang ti nakalasat. Isuan naglimengak iti adayo a lugar. Agingga ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupok. Agingga nakadano nak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngam, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme? Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme? Ita, maawatakon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy ket addaan nalidam anapalabas. Ket makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecover ang tibantay ana uram idi Rowena. Mayat manan dito dagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti taraken tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay-ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayam. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat ta masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni San Nicolas. Wen, kaigme? Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti sanikuana. Ket no di na kayat pangtaan yumanen. Ha? Alain tayo kumaamin na sanikuana, sakbay apagtalnaen tayo. Kaigme? Ket kas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taanarik nami di. Kat iraman tayo ti San Nicolas,
Tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat nga agyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka nayon nga ibaga dagiti kakaduami. Amang ibingay kayo iti San Nikwayo. No diyo kayat nga adda ti saan anasaya at amapasamak kada kayo. Ladingitak barok. Ngamawan ti adu asan ikwak. Isu nga awan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasardengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kan mangpuros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Kat namnamaak, adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inanlokoy ni tatang amang ibingay iti sanikwana. Anya? Talaga amaruruda kon, Rowena. Nagtantana nga klaang. Gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakes. Kat, anya ti ko na ni Tata Ponso. Kinuna na anak kurapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Ponso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay, Ngam, amom, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pam Saan tayo nga am-amu dagi jaya at tao? Juan, amok day Rowena. Ibagbagak laang matkan ka tinariknak. Talaga siguro arangat ti kayat dayjay alakay. Talagamat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaigme. Nung at rautan tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaigme. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbutngan tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaigme. Iso at tulungan nak, Rafael. Tapno agbaligi tayo. Namnamaam deta, kaigme. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Juan, tata. Taumay mi manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitad ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yumat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangted kayo. When no adadakes ang mapasamak kada kayo.
Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maited ko kada kayaw. No kayat yaw, tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap nagkayaw. Kabsat istong, no adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak, di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong, da kayo lang tinamnamaak amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon, kasapulan na lata timangkit kita kenkwana, nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Hindi tay ammo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasa papay. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak kan ka. Agyamanak, kabsat istong. Anya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Wen, kaigme. No kasta nga rod, agsagana kayo. Tarautin tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaigme? Juan Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaigme. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana, ha? Kat, kaano nga rod ti iraraot tayo, kaigme? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Wen, kaigme. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo. Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Ngamapayakas la di ka makait na ading ko. Awan da ito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit da ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabali ta nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinay kayo? At ka di parikot? awan ading ko. Normal la dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti nakunak. Addakan iti dayto a grupo. Isungawanan ti maaramidam. No di sumurot iti amin apagan nurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ading ko. Namnamaam dayta. Apay ngay, rabiin, gamawan pa'y ni tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod lo ninghing. Imbag tayo malati wak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwam. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanaga na ka talaga. Italaang anarabyan ni tatang. Amang ano inururay na ako maksutitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Madanaga na ka talaga, Rowena. Agkalma ka laeng. Sumangpat tulat ta ni tatang mo. Madanaga na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Nga niya. Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isuwag lalaok ti marikrik na. Kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matayta. Pangasim, kadwan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni Tatang.
Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumanwada ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito'y. Wen garod kabsat. Isa madalagan una ay jay balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wen garod. Ay, imbag ka na pigsaak pay laeng. Kat kabailak pay ti sumursuraw dito'y kabakiran. Uy nga rod, mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Ha? Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wen akbay saw kabsat istong. Ay kakadwa, asiggan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timot na kaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na manang. Ang mga no pagaramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyap pandala ka no. Sapay la ko mga rod, manang. Bareng umanugot iti kayat da ka igme. Kat awan dakas ang mapasamak. Sapay la ko ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa na. Makonsensya ak. Kan madanagan ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapol magbalinak anatin kar. Tapno makalibasak dito eh. Amo kasan analaka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumak na ikatunti kawar ko. Tapno makalibasak dito eh. Oy, anya ti aramidam, si ka babae? Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadak siya at tao. Tinuparaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas. Kasta gaya, ma? Huwag ikaro kayong to. Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laangan. Tamangan numapatay ka pa'y! Gitagan! Pinatay na lang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramidan na kanyak. Awan basol mi kadakwada. Tapno aramidan na ti kastoy kada kami. Sika babae, mangadang kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Iso nga ro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan iti kayat miya mapasamak. Saan?
Gusto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami nga inalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak ko ma. Nunatanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod dito Kaya mga nakarkaro pa ti aramidan mi kan ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa nang parparigat yung kanya. Nunatangkan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam dito Katawan di makalapad kada kami. Iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Di ka natagari. Di daan mo asimrakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayim kan ka. Anya? Wan gayam. Aday mat ko amakan. Agawa maakanan dito'y. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis dayta. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw dito Jak may kari amalukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka. Tapno makalibas ka dito'y. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutot ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Ang mga nukinumbag dagiti rebelde. Sapay ko mo to saan? Kaasimat. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutot ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatibker. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan. Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga dati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasang ko. Tasaan tayo mo't nga amaw. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amaw ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu husto ko man ti panagladladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo. Ngagridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadagas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasang ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning. Italag tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti linteg. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka nasayaat. Wan, Tata. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Japatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan mulada. Ket no addaman lumaban kadakwada. Di kaya agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Hala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay naibus man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng kan manok. Kat amok adagiti armado manan ti akin aramid.
Kastoy kadilat nana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taagingay ta. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy latan na kanayon. Apay nga taa di maibibos dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga no niya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan oo ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, ama kaawid asibibiyag. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan, awan ti parikot. Iso atong palan nyo amin nga ibagak, tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya at no kasta. Takas iti kanayon ko nga ibaga, asino man atumubngar kanya, kan sana sumurot kadagiti bilin ko, wano paganurutak. Jak agdwa-dwa, amang gudas ken kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanat dapay na ala tayo akwarta. Ikaduan Pangulo! Mayat ta, Pangulo! Ngamita, aginana tayo pa'y. Apay ngay may kadito'y na kay pupukak kat adalaman ti rabi. Da kami tinapusgan nga agbantay kan ka. Iso anak kastrekak manen dito'y, Luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anak kasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Ngam, saan ka kadi amadaksan iti day ta nga aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta dito'y. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalaysayan, Luningning. Nga may salaang ti may bagak. Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, manang Ela. Wan, Rafael, ading ko. Intun rabi, ilibas ta ni Luningning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael. Kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini Luningning inton rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken nga agbaligi ta iti daytoy aplano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael, titalo akalding. Alangarod. Irogi tayon ti uminom. Agreneg tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana akon. Agsipot ka. Tayo nakrok atan ni Luningning. Aday ta. Naikat konti kawarkan ka. Agyaman ako. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuad na nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanok ako na. Ngam kabalak. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito'y. Nakadayo tayo matkid din iti kota. Ngam delikado lang ta. Numadok talanda naglibas tayo. Dayta ti si bubukal na pasamak, sir. Isot ga po na ang nag-surrender kami kini Rafael, sir.
Nagbidot kami ang nakikapeng kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adangran ditoy? Sige, di kagdanag. Tas saan daaman anon ditoy. Nasaya at mat, tanag-disnudo da asim mo ko. Wen sir, kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kutami, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak luningning. Ay, una yan, Rafael Baro. Dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytay katiitin ako namin ni kanya kasapulan. Kayat ko ti agibales. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiinkadang ko asuruten. Takarsel met gayam tinangiturungan na kanyak. Hala, sana bali, Baro. Takalpasan na maikarong tinagbasulam. Makarwar kabot lang dito. Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, luningning. Natilyo da aminin. Dagiti da duma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot dayta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale. Taagi karon dagiti nang patay ken kuana. Agyaman na ta si marungkar kamanan, luningning. Agyaman ak luningning. Tay ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo. Gaputa amok mo ti gapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan ang manayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, luningning. Naamiris ko ang nagdarasudo sak iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apan nagibales ti pinanunot ko iti. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita. Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may sakang inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Luningning. Rafael? Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. Di kagdanag, Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ela. Kat ibagakan ka, akaraman ka iti planok, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matado. Uray si ka, Manang Ela. Karaman ka mat iti karkararak ko. Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyaman ak, luningning. Agyaman ak, luningning. Ikari, agsingsingpetak dito'y pagbaludan. Dumtang to ti aldaw, amakarwar kayo diti pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminan. Agyaman kami iti dayta na saom, luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akaskada, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Jonah Ributaso, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician
Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.